Mi kier a comparti algun informacion riba e VUT cu nos tin pa e aña aki. E VUT a wordo habri dia 3 di juni y e ta cera 5 di augustus. Empleadonan publico cu tin deseo di bandona servicio di gobierno y ainda ricibi un entrada di gobierno pa un periodo di maximo 3 aña por aplica pa bay cu e vrijwillige uitdiensttreding, cu e VUT aki. Nan bo tin cu haci bo aplicacion si prome cu 5 di augustus. Y e fecha cu bo tin cu bandona servicio di gobierno ta 1 di mei 2025. Pues e peticion mester entrega prome cu 5 di augustus y den bo peticion bo mester indica cua ta e fecha te cu 1 di mei di 2025. Kico ta locual cu bo ta haya durante di e 3 añanan aki? Si nos por bay pa e siguiente slide. Den principio bo mester bisa cu si bo tin mas di 10 aña di servicio, bo por bo ta haya 3 aña di entrada. 3 aña di entrada si bo tin mas di 10 aña di servicio. Si bo no tin 10 aña di servicio ainda, bo por aplica pa e VUT. Bo no ta haya 3 aña, pero segun e tabel akinan, bo ta mira kico si bo por bin na remarke p'e. Dependiendo di cuanto aña di servicio bo tin, bo por haya, por ehempel, si bo tin 2 aña di servicio, bo ta haya e ora 6 luna di un VUT. Bo por haya 3 aña si bo traha 2 aña so, asina e ta wordo asina. Nos tin un tabel y bo por haya e tabel aki, informacion ki tur ta disponibel tambe riba nos websitenan pa bo por mira kico si bo ta bin na remarke. Cuanto e suma ta di e VUT-uitkering? E siguiente slide, si, esaki ta e slide. E VUT-uitkering e prome aña, prome 12 lunanan, ta 90% di bo salario, e di 2 ta 80% y e di 3 ta 70% di bo salario. 90, 80, 70% di bo salario. Kico ta e salario? E salario ta e ultimo salario cu bo tabata tin prome cu bo a baha cu VUT. E laatst genoten salaris. Ta tene cuenta tambe cu ta prorateer, kemen ta coy un parti pro rata di e vakantieuitkering. Ta tene cuenta tambe cu e compensatietoelagenan cu ambtenarennan tin y pa loke ta trata e premienan di AOV y AZV tambe ta tene cuenta cu nan completo. Tin otro cosnan cu tambe bo ta bin na remarke p'e, bo ta bin na remarke durante bo periodo di VUT, cu si bo ta cumpli un ambtsjubileum y bo tin derecho un gratificatie, bo ta haya e gratificatie den e periodo di e VUT. Tambe bo ta haya e mesun derecho di cuido medico, gasto di cuido medico durante e periodo di VUT. Bo pensioen ta sigui core, ke men pensioen opbouw ta sigui core durante e periodo di VUT. Y si en caso, Dios libra nos, pero si algo mester pasa y bo fayece durante di e periodo di e VUT, anto e ora e mesun sumanan di uitkering cu ta wordo duna normalmente lo wordo duna tambe.